Metso mía do gbe loo. Eku ŋdɔ loo. Yo. Míabi Church of Pentecostal. Meo, meo. Oh. Yo, mɛ ku. Hello, hello. Ago. Ago lo. Míabe fiahiãwo. Mi le ku Pentecostɔwo be yewoado gbe na mi. Yo, Ta- egbe ne va. Yo, nata do gbe zɔ. Yo, mɛ ku mía do gbe loo. Yo, mi xɔ ŋdɔ. Ŋdɔ, miaƒemetɔ, Edɔ. miamɔdzitɔ, Ole. miawoe zɔ. Yo. Miawoe va dɔwɔgbe. Yo. Miawoe zɔ kaka. Yo. Mɛ ku míawo nye Church of Pentecostal tso Xɔxɔe area. Alebe míaƒe area head Apostle Nyakɔ ye dze ŋgɔ na mi kple míaƒe pastor siwo katã tso area me. Wova be yewoa ava fa kpli mi be míes abe le míenya ene la, míenya be mía tɔgbi eyi ɖe kɔƒe ta mi katã míeva be míava do gbe na míafa kpli mi ye mía kple mía ŋuti míaɖo tɔgbi ɖe kɔƒe loo. Yo, miawoe zɔ. Eyo, azɔ yi míekpɔ la, mímeva kple asi ƒuƒlu o. Enugbãtɔ nye be platform yi ke míazã ne ekɔ le Franco la, woame etɔ̃ katã Church of Pentecost mía donate alo míena bena ame tsitsiwo nava anɔ dzi awɔ kua. Gakpe ɖe ŋuti la, míegatso instrument alo emɔƒonuwo be nu yiwo kpe ɖe ŋuti be míazã le ekua me le memleɖagbe. Ma megbea, míaƒe asimega 20,000,000 yi ke nye 2000 kɔ vɛ be míakɔ kpe ɖe ekua ŋuti. Ale ve nye xama lo na ti na ame tsitsiawo. Daƒe lo, miawoe zɔ. Eyo. Miawoe va dɔwɔgbe. Eyo. Miatɔ mi se gbe ɖa. Tsamile, ne se ko ni ɖo mía nɔvi Pentecostɔ gbɔ be enyanya dzɔ ko sigbe wole mía gbɔ va mi le aɖaŋu wɔ kple wo eye egbe wo kava mía dome kple nunana ho la, mi le akpe da na wo. Woni nɔ mía ŋu kakaka míawu wɔnalawo nu ta egbea be yewoe le dɔ dzi loo akpe na kakaka mi xɔ. Yo. Yo, miaɖe ku mi se gbea. Ee, Ta míese. miate ɖe kplɔ ŋu. Yo. Awɔ miabe nunana le fi ma. Yo, akpe Akpe na na mi. mi. Yo. Aku. Yo, egbeawo mi se ɖe. Le ma mía nu na Pentecostɔwo. Akpe Woawoe loo. sẽ ŋu loo. Woawoe sẽ ŋu. Woawoe sẽ ŋu loo. Ke azɔ ne mɔɖeɖe li la, wodzi be yewoayi ne yewoakpɔ tɔgbe ɖa hafi woayi kɔƒe ne be mɔɖeɖe li. Yo, miatɔ be mɔ le. Miayi ava kpɔe ɖa faa. Yo, egbea be yewoe sẽ ŋu loo. Abe mi ele mi le kpɔ, mía ŋutɔ míakpɔe be míabe minister Honorable Alan Kyerematen Akpe na mi. ele mía dome. Pentecost. Pentecost. Honorable Peter Akpe, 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 John akpe, Amewu akpe. ele mía Akpe. dome. Church of Pentecost. Trade minister, railway minister. Akpe, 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 Wobete wole akpe. mía dome. Miawoe sẽ Ta. ŋu. Miawoe wɔ dɔ. Akpe na mi. Church of Pentecost. Akpe. Akpe. Miawoe sẽ ŋu, miawoe wɔ dɔ. Akpe na mi. Akpe. Anye etsia sugbɔ ta ɖe wogale fɔgbe. Yo, mi gale wezɔ do na miaƒe vavalawo, miaƒe ordinary ministers wo le mia dome, mi gale wezɔ do na wo. Mi le wezɔ do na miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe va dɔ gbe. Akpe na mi. Miawoe zɔ Be mi lo. do ɖe miawo, miawoe zɔ kakakaka. Miawoe le dɔ dzi. Ɖoɖoe ɖe zi lo. Eyi ɖo miaxɔ Ɖoɖoe ɖe zi. tso miaƒe ministawo gbɔ. Ago. Agolo. Amen. Ago. Amen. Ah, egbiawo be etsa mi le fi mie. Etɔ. Tete ko aɖo egbe dukɔ gbɔ. Hello. Egbe fiawo. Egbe lɔlu fiawo. Egbe sɔhɛwo. Pete woase. Ale be miabe acting paramount tɔgbe wɔ ɖe enelia atsɔ gã ɖe le me be dziɖuɖu enye government ya he NPP government ba kametiwo ale be miawoe va miavi Tsi. Honorable John Peter Amewu, Minister for Railway Development, ele ŋgɔ na amedɔdɔlawo ale be meɖe kuku míato egbe na mi loo. Yo gbeneva. Ya. Ah, ŋdɔ na mi loo. Ŋdɔ. Mia mɔdzitɔ. Wodɔ. Mia nɔviwo. Ole. Miawoe zɔ. Yoo. Miawoe le azɔli dzi. Miawoe le azɔli dzi loo. Kaka loo. Akpe na mi. Yo. Chairman le fi mia. Tɔ. Ɛ ne se ko mia nɔvi ministawo kple ŋumewo woase be gbe wo be yewo gbɔ fa wobe mɔdzi maniɛ. Yoo. Ɛɛ. Egbeawo be tsa mi le. Etɔ. Ese ko egbeawo woase. Be mía nɔvi, míaƒe Minister of State, wome eve, wome etɔ̃ sɔŋ le mía dome. Ale be menui be mia vi, Honorable John Peter Amewu ele ŋgɔ na wo. Míaƒe Minister of Trade, Honorable Alan Kɔdzo Kyerematen ele hadɔdɔ la me. Ta ɖeƒe míayi dzi ɖe, míaɖe vavalawo kɔ fia mi. Ta makɔ enuƒomɔ kple bubu gã aɖe akɔ ne mia ŋutɔ mia vi Honorable John Peter Amewu be wòayi ɖe edzi na mi. Yo. Tsi. Ago. Amen. Tabla tse tɔgbe be tsa mi le fi mia. Etɔ. Ne se ko aɖo mía nɔviwo, mía nɔwo, gbimetsitsiwo, gbi ɖekakpui kple ɖetugbiwo, tɔgbewo, mamawo, ne tɔgbegã, the active paramount be ŋutɔ wòase be egbe mi ge ɖe mia domea, meva kpli mía NPP ametsitsi ɖewo, ame veve ɖewo be míava fa konyi na egbindua pete. Da heme le mia dome gbe ɖe. Ɛɛ ame veve ɖewo le mia dome. Eye maɖe kuku be makɔ nuƒomɔ la na míabe former regional chairman Kenwood Nuwɔsu ne wòa aɖe ame kpekpewo kɔ fia mi. Ale be ne ɖe fɔ fia mi ɖe, leke mi vae, míayi ɖe enya dzi loo. Akpe na mi. Yo, miawoe zɔ. Woe va dɔwɔgbe. Thank you. Akpe ɛɛ tɔgbewo etsamelia. Etɔ. Aha. Meɖe kuku ɖe tsame se ko ne wòa aɖo tɔgbewo, tumegãwo, tumetsitsiwo kple mamawo, egbeawo, amelɔ̃lawo, konyifalawo wòaɖo wo gbɔ be ekua ya le dzi yi minya ɛɛ egbe mi va ɖe wogblɔ do ŋgɔ be ɛɛ atsiglinyi alo New Patriotic Party woƒe akametsiwo kple minista ɖewo va gake le nyaƒe totutu me ɖe míaƒe trade minister Honorable Alan Kyerematen eya mi kplɔ vɛ egbe. Miawoe zɔ. Manɔ anyi le memleɖe gbe nenye be kuɔ ɖo totoe me manɔ mɔ gake ekadodo henɔ ya kple tɔgbe dome xɔgamenya dalidodo henɔ kple tɔgbe dome ɖe mate ŋu akple yome ɖe anyi o ta ebia mɔ be yeava gbe ne yeava ado baba ne tɔgbewo mamawo kple gbidukɔ ado hede nyuie na yi xɔ kple nɔvi tɔgbegã ye le kɔƒe yi ta ame he le ŋgɔ mi kplɔe vɛ ɖe eya ŋutɔ nye mía vi mía nɔvi mía fo mía dze he medzidzi o ko miagbiawo miwa nukunu he dɔ vizaze yi ɖe tɔ dagbekpe me ɖe eyae le ŋgɔ kplɔe vɛ eya nye mía ŋutɔ mía nɔvi mía vi Honorable Peter Amewu MP Ɔho. Miawoe zɔ. Le vavalawo dome ɖe míabe former general secretary Honorable Nana Ohinito MPP tɔƒe former general secretary ele ameawo do ame tsitsi ɖeka emi yɔ be Jojo Fosu enye board member ne Ghana Free Zone eya tse le mía nɔvi Genayi be ebe gatɔwoe mi míagayi ɖe edzi aɖe ame bubu afia eya yi sia yi la ekplɔ míaƒe amegã ɖo eya nye former chairman of the Young Executive Forum ametsia Patak eya tse le mía dome. Two, two. Yo, edzi. Ele mi va he. Míabe Minister for Trade abe leke mia ŋutɔ mi nye. Wo kple the late míabe tɔgbe gã. Mi nya be nɔviwo nyo. Ale be gbe he va fi la. Etsɔ etsi crate ɖeka ɖeka 100 alo alɔfa ɖeka. Ekɔ Castle Bridge tɔdziha hasese carton ɖeka. Ekɔ Red Label carton ɖeka. Ekɔ Foreign Snaps carton ɖeka. Egakɔ enyi gã ɖeka emie le pick-up me be gbiewo woni xɔ eye ga yi dzi la ekɔ ega gaxoxoa alo gbe Ghana yeye tɔ emi yɔ be 20,000 Ghana cedis, 200 million. Wòkɔ vɛ be egbeawo woakɔ xɔ woƒe amedzrowo ne woakɔ wɔ kua loo. Gaƒe loo, miawoe zɔ, miawoe zɔ, miawoe sẽŋu. Egbe pete mi se gbe ɖa. Enyie ɖe, enyie be megbe da ɖe, etutiewo le be megbe miase loo gbeawo. Yo. Ele edziɖuɖu be amegbetɔwo wova mia dome akpe ɖe mi. Akpe. Chamilie. Chamilie. Edo agolo. Ne se ko ne míabe minista bubutɔ eke nye míavi John Peter Amewu ka nye MP na Hohoe ŋutɔa me hele ŋgɔ na míabe Minister of Trade Alan Kyerematen, Honorable Alan Kyerematen ho va ɖe ni se ne ni tu be amedzro be egbewo be yewoe zɔ yewo le akpe gã ɖe da na wo be minya be wo xexea le woƒe dɔwɔnawo me gake wote dze agba kpɔ mɔnu heva yewo afa konyi kple mi la egbea be akpe na wo edze mía ŋu ale gbegbe. Ezɔ nui be yi kple tɔgbegã be kadodo la yi ma ŋlɔe be o. Ame ɖewo le ne wole agbe me la wowɔ nɔvi gake ne ku va ko la woŋlɔ be gake Minista Alan Kyerematen be nu wɔ la fia be menye agbeme xɔlɔ ko kple tɔgbegã wɔ o. Le ku me tsɛ la edze yome miava do baba nɛ akpe nɛ eye nunana ho na bete la edze mía ŋu akpe na wo amewo kplɔ wo vɛ bete akpe na mi be mi te kpɔ mɔnu ɖe asi le miaƒe dɔwo ŋu va nɔ mía gbɔ be yewofa konyi kple mi akpe na mia bete ezɔ hemi do ame ɖo ɖa Minister of Trade Honorable Alan Kyerematen eɖo ŋku dzi na mi be yina eʋu tɔgbegã gabusu adelia gake le wɔna ɖewo me la eʋua efia ta edo ŋugbe na amedɔdɔwo be yi le tamebu be ya agbɔ akɔ ʋua ɖe teƒe mi di be da akpe nɛ do ŋgɔ. Mía minua be ʋumeŋutsɔla ɖekaɖekawo fɔe he eɖe yi le eme ɖe eye wosusɔ la egbewo le akpe ɖe akpe da ɖe do ŋgɔ be madidi o la míase be ŋkɔ ta miawoe le dɔ dzi nenye be mitrɔ heyie la Mawu sodza ni ganɔ ŋgɔgbe na mi ne gakplɔ mi ɖɔɖɔɖɔ miaɖo miawoe nɔƒe enye tɔwoe ke wuievelia edufia na gbin ƒe gbe gake miame fia na Gbin Traditional Council eye le nu ƒo ɖe gbeawo nu akpe na mi abe nenye be wobia mɔ eye wodi be yewoa de bubu mamlɛtɔ tɔgbegã Gabusu le aba dzi la emɔ ɖeɖe le miavi minista anɔ ŋgɔgbe na wo akplɔ yewoava de bubu mamlɛtɔwo le aba dzi miawo le dɔ dzi akpe na mi. Dapelo, mise gbe ɖa. Yo, akpe na tɔgbe tɔgbe kɛ bɛ nu Míada akpe na wo loo. Akpe na miabe te Minister, egbeawo mi akpe bɛ lɛma loo. lɛma mia nu na o. Akpe. Yɔwoe sɛŋu loo yɔwoe Akpe. sɛŋu. Akpe. Akpe. The other mic, please. Will you hold it or I should hold it? Oh, no. Tɔgbewo, mamawo. I am here this afternoon together with my brother, Honorable John Peter Amewu, and my other colleagues to join the chiefs and elders and the people of the Gbi traditional area to mourn the loss of my brother, my friend, Togbega Gabusu. The passing away of Togbega is not a loss only for the people of the Gbi traditional area, but it's a loss for the whole of our country, Ghana. Many of you may not be aware of the things that he did beyond this traditional area. I'm sure some of you are aware of the fact that he was a commissioner in the Forestry Commission. He had a very special relationship with former President John Agyekum Kufuor and also the current president, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. Hohoe has always been a second home to me. And I had a very strong relationship with Togbega. Togbega discussed with me his vision for this traditional area and the things that you would like to do to uplift the development of this area and bring prosperity to the people of this traditional area. I haven't forgotten those discussions, and I want to promise you that at the appropriate time, even though Togbega, my friend, is no longer here, I will work with my brother to ensure that the dream of Togbega is fulfilled at the appropriate time. And I know you also made mention, the spokesperson made mention of the bus that we donated to the people. I'm reliably informed now that the bus is not in good working condition. We'll make sure that we get you another one to ensure that We fulfilled that promise. So once again, we are here to mourn with you, and God bless you, and God bless all us all. Thank you. Asikpoli ne ɖi ɖe, asikpoli ne ɖi, asikpoli ne ɖi. Miawoe le dɔ dzi, miawoe le dɔ dzi, miawoe le dɔ dzi. Tɔgbewo le mia gbɔ lo. Yo, akpe, akpe. Yo, ezɔ miabe MP, Honorable John Peter Amewu kple Minister Honorable Alan Kyerematen kple lawo dze yewo koe na age ɖe tɔgbui gbɔ. Ta meɖe kuku ame susɔewo pete mianɔ fi wa ava. Ta Honorable John Peter ali delegation. Yo, mi le akpe da na mi, miawoe le dɔ wɔ, miawoe le dzi, mi le dzi, miawoe le dɔ wɔ kakaka. Míaɖe kuku be ame ɖeke maɖe foto le tɔgbegã gbɔ o. Yo, Chami le fi mie. Chami tɔ. Míadue mi de yi le me kaba ɖi ƒe míatɔ ni trɔ gbɔ. Yo, Chami mi ɖe ku míado gbe na mi. Yo, gbe ne va. Ŋdɔ na mi loo. Ŋdɔ miatsoƒetɔ. Nɔviwo. Ole. Miawoe zɔ. Yo. Miawoe le azɔli dzi. Miawo tse le dzi kakaka. Miawoe le dɔ wɔ loo. Miayi dzi zi ɖeka. Yo. Miatɔwo be yewo gbɔ fa. Yo, Chami ne se ko miatɔwo ase, fiawo ase. Miawoe le egbedukɔ committee alo steering committee teƒe be miava miagbɔ aɖe fia be o miatɔ minya be tɔgbegã yi etsɔ ɖe le gbedukɔ zã nyawo me ŋutɔ. Ta nya yi ma dzɔ he togbɔ be miaƒe te dzi wòdzɔ ɖa tse la gbedukɔ aɖe ɖokuie afia ale bena miva le mikɔ etsi park 100 he mi customize mi wɔ tɔgbe be tata ɖe ŋu be mikɔ va ede enume na tɔgbewo nɔ nikɔ xɔ amedzro loo ta ne ese ko kpoe ɖe ta ko mi va loo. Yo, miawoe zɔ akpe ne mi, miawoe le dɔ dzi. Chami le ne se ko ŋɖo mía nɔviwo gbɔ mi National Steering Committee kɔ kpe ɖe local committee yɔwoe da ɖaŋu hele le nunana wɔ na mi. Wole tsitsi na mi be etsi ɖeka ɖeka be 100 eye wowɔ be wokɔ tɔ tsi na mi ne mi kɔ kpɔ vavalawo dzi. Manɔ gbiawo teƒe ada akpe na wo blibo be wote ŋu wɔ nunana tɔxɛ le. Ta egbiawo be yewo xɔ edze yewo ŋu akpe na wo. Meka be ɣeyiɣi be ekpatakpata ta wokɔ wɔme etɔ̃ ko va fia mi. Susɔewo la woaɖo teƒe yiwo wòle be woni ɖo. Ta woayi kplɔ wo, woade dzesi woƒe nunana akpe na mi. Yo, akpe. Yo, akpe na mi, miawoe wɔ dɔ, miawoe sẽŋu. Kɔmiti tɔ ɖe mia ɖame kabakaba woati enyie yome. Woe ɖe tsiɔ ɖeƒe ta miati yome be woate ŋu aɖe nyie ɖa kple eʋua na avo. Kɔmiti tɔwo wona mi nyi ɖeka midzagba miati enyie yome ne fie woaɖe da ɖa la ne yi ɖe be nɔƒe. Miawoe de loo, miawoe de. Miawoe de. Miawoe le megbe looa. Yo, miawoe de. Yo. Ah, tɔgbuiwo be no bia sibɛ ma mi de. Ah, oh, tami, tami gã, ese ko aɖo tɔgbuiwo gbɔ. Be miatse mi va yi. Ale be esɔ vie ɖe ge ɖe dzoa doƒe. Tɔgbui gã be nuɖala le fi keke ebe teƒe nyakpɔ na yewo nu. Ale be leke mi dzagbagba hetrɔ asi le tɔgbui gã be kɔƒe tu xɔ nɛ ɖi. Ebe nyakpɔ na yewo ale gbegbe. Ta miawoe sẽŋu, miawoe wɔ dɔ kakaka loo. Yo, akpe, akpe, miawoe de. Yo, ne mi tso le fi ɖe, mía nɔviwo patitɔwo pete woayi ɖe Kiki Scott ava nɔ ministawo dzɔ woava tu wo le fi mi. Ale be Tsami gã le fi mie. Etɔ. Dziɖuɖu be ameawo be ɖe ne enya bubu ɖeke megale tɔgbewo si o la, emi yewoabia mɔ ada yi megbe agagbɔ va ava nɔ mia dome loo. Yo, ɖaƒe. Tsami le ne se ko ne miabe Honorable John Peter Mawunise be mi le akpe da ne blibo ele xe xɔ miabe ame dzro veve ho na mi. Nyateƒe ne menye le he ele mia me enye mia vi hele dziɖuɖu me hele afɔtoƒewo fia mi o la o aɖe fu na mi. Eta mi le agbedidi di nɛ be eƒe career ɖe ni tsi ɖe dzi eye anɔ xɔlɔxɔlɔwo he va egbi ŋutoa me. Ta ho le mɔ bia ɖe mi gale akpe da na vavalawo bete.